yie hnamv mbuo taux ziangh hoc mbuo zoux leiz-baaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun jienv mbuo zuqc dauh baengh orn nyei. Mbuo yiem ga'nyiec wuov deix, naaiv mbuo yietc zungv bieqc daaih mbuo zoux leiz-baaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo daux gaux oc. Ceng jienv mbuo nyei Zaangc Diex, Ziouv Yesu, laengz zingh meih lorz jienv goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo yaac baengh orn nyei. Ih hnoi njiec aac, mbuo aengx duqv gapv zunv ceng taaih meih, mbuo nyei Ziouv, juangc jienv ih zanc mbuo juangc jienv longc naaiv norm ziangh hoc ceng meih, Zaangc Diex, mbuo laengz zingh ceng meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox guai baac. Aamen. Ninh ih hnoi doqc nyei Ging-Sou, dongh mbuo zipv daaih piatv oc. Ih hnoi mbuo maaih ganh dauh, ganh norm leiz-baaix nyei jiu-baang nyei mienh caux mbuo zoux leiz-baaix nyei fai? Se gorngv maaih nor, mbuo zuov jiez sin daaih mbuo a'hneiv zipv oc. Maaih nyei, maaih nyei jiez sin mbuo a'hneiv zipv maiv oc. Maaih jiez sin oc, jiez sin mbuo a'hneiv zipv. Yie maaih ganh dauh nyei fai? Maaih a'hneiv zipv mbuo ganh yietc zungv oc, mbuo yietc jiu-baang doic mbuo a'hneiv mbuo zipv laanh zipv laanh, dauh dauh baengh orn nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou yiem Yo^han da'10 zaang da'1 yiemc. Ninh nyei jiu-baang waac, ba'gi yungh laanh nyei waac-beiv. Da'1 yiemc, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bieqc ba'gi yungh laanh, yie mangc jienv ganh nyei, yie mv mangc. Hnangv nor mbuo bungx zuiz jienv ganh nyei oc. Yungh laanh maiv yaangh laatc gaengh bieqc, kungx nor, ninh kungx nyorng yaangh ganh norm dorngx bieqc. Ninh zoux janx-zaqc nimc yungh, caangv yungh hnangv. Da'2 yiemc, mv baac yaangh gaengh bieqc wuov dauh se goux ba'gi yungh nyei mienh. Da'3, zuov gaengh nyei mienh tengx ninh koi gaengh. Ba'gi yungh yaac muangx ninh nyei qiex. Ninh ei dauh dauh ba'gi yungh nyei mbuox ziaux, ziaux gorngv naaiv, ziouc dorh ninh mbuo cuotv laatc mingh, bungx ninh ganh nyei ba'gi yungh cuotv nzengc daaih. Ninh mingh ndaangc ba'gi yungh yaac gan jienv ninh mingh, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh nyei qiex. Da'5 yiemc, ganh dauh mienh yungh maiv gan, kungx oix biaux hnangv, weic zuqc zieqv maiv duqv ninh nyei qiex. Da'6 yiemc, Yesu gorngv, Naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv mengh baeqc eix leiz. Mbuo souv jienv, mbuo souv jienv liuz, mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh, souv duqv benx nyungc, longc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh aqv. Leiz-baaix hnoi mbuo daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Tauv qiex maiv gaux, zuqc longc hnyouv i mi'aqv, mv dingh baaux dingh nzung. Maiv dauh njoux Ziouv ninh gengh hnamv mienh camv haic. Maiv goiv yienc hnamv mbuo yietc zien yietc liuz. Mbuo dauh dauh duqv maaih dorngc jiex Ziouv ninh corc hnamv goux mbuo, zuov jienv mbuo maiv goiv hnyouv. Hnangv naaic mbuo zoih juangc jienv baaux Ziouv hnamv mienh camv haic. Loz-hnoi aqv, mienh muoz mbuo taux jienv, tauv qiex baaux. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx paaiv ninh nyei ndoqc Dorn jiex baamh gen daaih ceix bun mbuo. Juangc jienv baaux. Ih hnoi naaiv nyungc hnoi, die nyei hnoi, bong nyei hnoi, Tin-Hungh jiex nyei hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih die, mbuo cingx daaih duqv souv jienv naaiv. Tin-Hungh ceix m'jangc dorn daaih benx m'nqorngv tengx mbuo. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei die za'gengh maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh yungz daaih za'gengh dorh duqv longx gauh oc. Maaih ziangh hoc mbuo caux haaix zoux dorngc, mbuo nyei die gorngv waac zuqc zuiz nyei tengx oc, mv baac mbuo zuqc tov mbuo die guangc mbuo zuiz. Diuh nzung juix taux bun mbuo jangc dorn zoux die mingh. Fongc horc ziangh hoc mbuo faaux mv duqv fongc horc nzung. Hnangv mbuo aav lamh deix norm leiz-baaix faaux, hnangv daaih mbuo zungv mv mangc mv baac zungv Ceng meih nyei Zaangc Diex, Yesu, laengz zingh meih dorh jienv zoux yie mbuo, hnamv yie mbuo norm ziangh hoc, dorh yie mbuo bun mbuo yietc zungv maaih mengh baengh orn nyei ih hnoi yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih gapv zunv fu-sux ceng meih, taaih meih mbuo nyei yietc liuz ziangh hoc dorh Ziouv Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, zanc yie mbuo yaac aengx zorqv dongh meih ceix bun yie mbuo nyei yietc zungv dongh meih bun yie mbuo ndorm muonz maaih nyanc maaih hopv deix yietc zungv zingh nyaanh, bun yie mbuo yaac maaih gaux loc, yaac bun yie mbuo yaac maaih daaih gapv jienv doic, gapv jienv an jienv naaiv jiu-baang, go jienv jiu-baang loc. Laengz zingh oc, Zaangc Diex ceng meih ceix fuqv bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh ceng meih dengv Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fai zinh nyaanh zungv Ziouv bun daaih, fongc horc yaac bun Ziouv. zuoqv. Gorngv daaih hnangv gorngv gaeqv sin nor baac, daaih qaqv nzengc. Baac zungv longc qaqv naaiv gengh mv maaih qaqv. Gauh dongh gorngv zuqc norm hnoi dorh lungh yaac jienv wuov, taan Ging-Sou nor, za'gengh cuotv ndiev-ndoqv njang. Ih hnoi mbuo hiuv duqv nyei oc, mienh muoz mbuo buatc naaiv, yie buatc naaiv mbuo sieqv zuqc gorngv naaiv haaix nyungc ga'naaiv. Maaih jienv gorngv-sorngx, maaih jienv zaangh, maaih jienv baac mbong nyei leih, maaih jienv dang. Naaiv sieqv dorn longc fai jangc dorn longc? So by looking these things, you will know belong to woman or man. I think mainly is for man. Woman naaic longc nyei lorqc, mv baac zoux nyei oc. Mbuo nyei maah. Hnangv nor daaih mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi benx die nyei hnoi, daaih die nyei hnoi. Mbuo jienv mbuo deix Ging-Sou yiem a'jang dongh ninh mbuo wuov mbuo horpc lorz duqv doqc daaih wuov. Mv baac ndaangc zinh mbuo oix mangc naaic gorngv deix ganh diuc jauv, ninh mbuo daaih mangc bieqc daaih naaic. Zuqc yie, laanh ga'naaiv yie mv nangc maaih ziangx gorngv, mv baac ih hnoi maaih deix jangx jienv nor, yie taux ziangh hoc yaac la'kuqv mi'aqv. Duqv gorngv nyungc fai nyungc wuov ziouc jangx mv taux aqv. Mv baac yie ziex hnoi nor, jangx jienv gorngv, naaiv haaix nyungc naaic daaih zuqc gorngv dangh haiz jienv nyei nor. Faaux daaih nor, maaih deix la'kuqv, maaih deix gaengh faaux yaac jangx jienv nyei. Mv baac yie faaux daaih gorngv, hnoi gorngv daaih dongh wuov gorngv taux la'kuqv ziouc aac, gox jienv mingh, mbuo naaiv daaih hnangv nyei. Gox jienv mingh naaiv gengh la'kuqv camv aqv. Yie naaic gaax mbuo, la'kuqv yaac maiv jangx caux mongh ndongv naaic hnangv haaix nor ganh. Yie mbuo mv haih bun nqoi daaih longc gorngv la'kuqv taux maiv jangx aqv, fai mongh ndongv daaih, yie daaih yietc zungv daaih benx la'kuqv mi'aqv. Ninh mv nangc hiuv duqv gorngv haaix nor bun nqoi daaih longc wuov. Naaiv daaih naaic taux mbuo. Liuz borqv yie mbuo fai bun yie tengx nyei auv cover jienv gorngv yie mbuo naaic, yie tengx nyei auv, aa daaih ninh mv mborqv nyei. Liuz, yie mbuo naaic dongh m'deix buo nyungc naaic duqv nzengc yiem jienv yie mbuo nyei maengc, la'kuqv maiv jangx fai mongh ndongv naaic. Liuz, se gorngv mbuo caux haaix nyungc mienh yiem lauh nor, benx hnangv nyungc mienh. Liuz aqv, mv hiuv duqv mbuo, mv baac gorngv duqv mingh mbuo mangc gaax zeiz mv zeiz. Hnangv ndau wuov, yie mbuo naaic, yie mbuo ganh yaac daaih benx hnangv nor mi'aqv. Liuz, mienh caux mbuo yiem camv, yiem mienh aac, maaih deix wuov normh ndung fai normh lorz nyei mienh. Liuz aqv, mbuo jangx duqv dauh wuov, naaic liemh oc, liemh wuov nyei, Naaiv zanc caux ninh gorngv aac, uv nyei uv, naaic nyei naaic, naaic gaax. Mingh taux auv morz mingh mangc wuov ndau, ninh ziouc dorc, mingh taux, meih ih zanc haaix nor longx deix saah? Ninh nyei norm, ninh daaih mv longx hnangv norm, daaih uv gorx. Mv baac nor ziangh hoc ninh mv jangx zuqc, hnangv nqa'haav cuotv daaih nyanc jauv zoux, jangx zuqc ninh gorngv, ninh mv longx hnangv norm, mv nzung. Naaic gaax gueix mingh naaic mbuo yaac zuqc caux jienv wuov hnangv nor. Haaix zanc la'kuqv mienh yiem camv oc. Jiex daaih mv gorngv baac wuov, gu'nguaaz wuov yie dorh maaih daaih gorngv nyei nor. Mbuo daaih hiuv duqv ninh nor, sux guangv naaic wuov. Naaiv jiex daaih norm Wednesday yie mbuo mingh wuov, mingh ndiev free market wuov, saau jienv yietc horngc yietc horngc. Naaiv saau yietc tiaux jiex mingh aqv, ninh buatc janx maanc wuov houx hlaang, ninh maaiz daaih, janx zorqv dapv jienv mbuoqc, bun jienv ninh hengx jienv mingh gau, jiex ganh tiaux, ninh buatc houx hlaang, ninh maaiz daaih, janx zorqv dapv jienv ninh mbuoqc, nzuonx daaih biauv daaih. Ih, naaiv zuqc hnangv maaih i diuh houx hlaang aqv. Naaiv wuov nyei daaih wuov maaiz daaih saah. Mbuo ganh ninh yiem mv dangh maaiz liuz aqv, ninh hengx jienv mingh taux bung liuz buatc maaih nyei, ninh yaac la'kuqv gorngv ninh hengx jienv wuov diuh houx hlaang, ninh jangx maaiz diuh, daaih nzuonx daaih duqv i diuh. So the only thing that we can do is to sing, to save it. Ok, gorngv ga'hlen mbuo maaih nyei nor, mv baac se taux yie mbuo benx doic nyei. Liuz hnangv nor, gorngv taux se gorngv mienh muoz mbuo maaih haaix nyungc mbuox taux yie mbuo, yie mbuo maaih buonc tengx fai buonc caux jienv zoux nor, mbuo zuqc maaih mbuo camv nzunc nyei. Naaiv dangh fatv deix mbuo yaac zuqc mbuox nyei. Deix an jienv phone nyei mv baac mv jangx. Liuz se gorngv mbuo mv mbuox nor, mbuo mv dungx kuv jiex gorngv nqemh mbuo naaic, njoux mbuo fai mv oix tengx mbuo fai mangc aiv mbuo. Benx zuqc yie ganh nyei buonv-sin mv baac janx-mor naaic daaih gorngv zuqc mingh X-ray fai mingh zoux nyungc. Wuov hnoi ninh gorngv, mingh X-ray naaic, maaih zuqc wuov zei jienv mv nyanc haaix nyungc naaic, naaic se lungh aanx naaiv oc, 11 โมง aqv, daaih mingh. Liuz yie daaih jiez sin daaih yie jangx duqv nyei hnoi, mv nyanc haaix nyungc naaic. Zuqc gorngv yie mingh X-ray nor, nyanc liuz ga'naaiv ninh mbuo mangc hiuv aqv. Buatc 11 norm, mangc buatc 10 norm ziouc paang zaang gorngv ga'naaiv nyanc beiv mingh. Meih mv X-ray oc, meih mv nyanc haaix nyungc saah? Wuov, yie jangx nyanc baac daaih taux naaiv, lungh ndorm mv jangx duqv zei. Mv baac nyanc, mingh taux wuov X-ray aqv. Gorngv meih, yie mbuo, ninh nor naaiv yie mbuo nyei sieqv nyei birthday naaic, ninh mbuo daaih, yie mbuo fu'jueiv naaic ninh mbuo birthday naaic jienv nyei oc. Mbenc ziangx gorngv ziangx mbuox yie mbuo hnangv norm hnoi ziangh hoc aqv. Taux ziangh hoc haiz ninh mbuo heuc daaih, mv zeiz gorngv taux ziangh hoc ninh mbuo daaih mv hiuv duqv kuv mi'aqv. Yie heuc daaih gaax, taux haaix daaih naaic wuov nyei sieqv jiex Roseville wuov, jiem jiex. Yie gorngv mingh haaix aqv? Yie gorngv yie mbuo nyei birthday ni. Aa die mbuo daaih tengx mbuo daux gaux. Yie mbuo gorngv mv kuv mi'aqv. Yie gorngv hnangv nor mbuo daaih mv gaengh cuotv jauv nor, zuqc bieqc naaiv ok nyei lorqc. Mbuo daaih wuov maaih camv nyungc yiem nqorngv-famv gouv haic nor, gunv hitv kuonx aqv, ok nyei. Fu'jueiv naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo mv buov jiex lorqc. Mbuo ganh mbuo mingh mv daaih mv baac mbuo haiz wuov, mbuo hnangv gorngv, mbuo ndaam mienh mengh zoux domh mienh maaih mbuo gorngv, hnangv mbuo fu'jueiv nyei mv baac mingh mv taux nyei. Liuz mv zeiz gorngv weic laaix baengc tongx nyei jauv, mv baac dongh norm la'kuqv nyei jauv naaic, mv hiuv duqv zoux nyungc mbuo maiv jangx. Mbuo jiu-baang muoz-doic, se gorngv mbuo mbuox mbuo zoux nyungc fai haaix nor nor, mbuo remind mbuo mv bun ga'qiex lorqc, ninh mbuo a'hneiv nyei. Gunv mbuox, se gorngv mv mbuox nor, piatv mingh nor yaac tov duqv gorngv naaic, yie mbuo naaic, ninh mbuo mangc mv jiex fai hnangv gorngv, mbuo naaiv daaih maiv nyungc fai mienh mv hnaangx, mienh zauv nyungc ziouc waac. Mv zeiz hnangv nor, ok. Mbuox ziangx mbuo hnangv yie ganh nyei buonv-sin hnangv, yie horpc zuqc wuov liuc leiz jangx duqv nyei mv baac ganh nyei buonv-sin mv baac daaih hnangv nor nyei. Mbuox ziangx mbuo gorngv la'kuqv naaiv gengh yie mbuo mv oix ninh deix, mv baac ninh oix ganh yie mbuo mv bieqc aqv, mbuo nyei naaiv ganh mv luoqc. Mbuo deix mbuo naaic dongh norm dorngx naaic aqv, mbuo gunv mbuox oc. Gunv mbuo ziex nzunc yaac duqv nyei, yie mbuo wuov a'hneiv zipv nyei nyungc. Gorngv mbuo oix mbuo maaih buonc caux jienv mbuo zoux nyungc nor, yie naaiv mingh nor, yie mbuox ziangx mbuo. Mv baac se gorngv yie ganh, gorngv yie haiz ba'laqc wuov, gorngv waac daaih maiv zeiz waac longc mv duqv nor, nziex wuov ziangh hoc zuqc wuov saa jienv mingh zoux gong yiem taux dorngx nyei jauv, baac se mbuo tengx muangx jienv. Yie oix mbuo daaih naaiv naaiv gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei waac, gengh haiz mbuo gorngv ih hnoi mbuo daaih gau, mbuo gengh mv zeiz gorngv guangc mbuo ziangh hoc, mv baac daaih taux mbuo gengh duqv zipv nyei wuov nyungc wuov. Se gorngv yie faaux daaih yie gorngv maiv nyungc tengx duqv mbuo, yie yaac mv zuqc gorngv. Dongh wuov ganh dauh haih gorngv duqv nyei, hnangv nor ih zanc mbuo maaih jienv mienh lunx mienh nyei, ninh mbuo gauh maaih nyungc jaax wuov deix, ninh mbuo daaih tengx taan jienv Ging-Sou mingh. Ok, naaic yie gorngv taux deix yie ganh nyei za'gengh jauv, mv baac yie oix mbuox joux, yie ziex joux mbuo. Dongh wuov last week yie gorngv taux yie ganh nyei buonv-sin wuov, yie mingh buangh nyei janx aqv, ndie-sai aqv baac, yie mv gaengh dingc hnyouv. Yie mingh buangh ninh mbuo naaic, ninh mbuo gorngv, yie nyei zuqc gorngv benx wuov nienh aac. Wuov ndau wuov mv daan yietc bung hnangv, mv baac i bung benx. Aa, paaix naaic zuqc paaix ninh i bung. Aa, paaix naaic ok nyei. Aa, mv ok aqv. Weic zuqc yie wuov bungx wuom njiec nyei ga'sie wuov naaic, se gorngv paaix nor yie mv haih hnangv nor zoux aqv. Wuom naaic zungx jienv liuz nor, ninh mv haih longx nor paaix dorngx. Nor yie zuqc wuov, ninh mbuo zuqc paaix nyei buoz daaih za'gengh bungx nziaamv nyungc. Nor yie corc mbuox ndie-sai wuov deix ziangh hoc yie, ninh mbuox mbuo tengx jienv daux gaux oc. Buangh mbuo nor gorngv mbuox mbuo longx nyei naaic, mv baac se mbuo buatc nyei ga'nyiec hnangv nor, gu'nyuoz ganh mv zeiz hnangv nor. Yie liuz se gorngv yie mv zoux nor, yie nyungc hnangv naaiv diev jienv mingh. Gorngv zoux nor, zuqc wuov, zuqc paaix, zuqc paaix. Paaix naaic se zeiz yie gorngv ga'ndiev nyei, ninh nyei hlo mienh cuotv, hlo mienh cuotv paaix, mv baac zuqc paaix buoz, saax nziaamv. Baac tov Tin-Hungh, yie zungv gorngv Tin-Hungh ninh maaih za'eix yaac ei ninh nyei ziangh hoc, ei ninh nyei ziangh hoc gorngv yie bun dongh hnamv ninh yaac ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yie mangc fingx duqv longx. Yie bun mbuo, bun yie nor nziex haiz mv longx, mv baac Tin-Hungh buatc meih nyei ziangh hoc yie bun meih se benx longx nyei. Ok, nor mbuox taux mbuo, wuov ndau wuov, jangx duqv taux mbuo ndorm zinh nziouv muangx daux gaux nyei ziangh hoc, yaac wuov tengx naa dorngc deix yie, bun meih mbuo muoz-doic zuqc hiuv duqv. Yie mv oix zanc-zanc gorngv taux, mv baac yie se update hnangv. Yie, wuov, daaih yie ndaauv lauh zingh haic, jienv haic, zuqc gorngv mbuox mbuo. Okay, hnangv naaiv mbuo mangc naaiv Ging-Sou oc. Aav dongh last week, Michael fin-saeng zuqc taan gorngv taux wuov dauh, wuov jangx duqv nyei, m'zing maengh mienh mangc duqv buatc. M'zing maengh mienh mangc duqv buatc wuov, ninh naaiv norm waac-beiv se borqv jienv wuov daaih. Borqv jienv wuov daaih, gorngv, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bieqc ba'gi yungh laatc, maiv yangh laatc gaengh bieqc, fungx nyorng yangh ganh norm dorngx bieqc, ninh zoux janx-zaqc nimc yungh caangv nyungc hnangv. Mv baac yangh gaengh bieqc wuov dauh se goux ba'gi yungh nyei mienh. Weic haaix nyungc Yesu gorngv naaiv wuov waac-beiv, ba'gi yungh nyei laatc nyei waac-beiv? Weic zuqc mbuo mangc, gorngv mbuo mangc jienv hnangv zimh zimh jienv daaih nor, mv dauh mienh naaiv dongh ninh m'zing maengh mienh naaiv, Yesu zorc longx daaih liuz aqv, wuov deix Faa^li^si mienh caux njaaux leiz mienh aah, ndongc haaix oix hoic taux bun ninh gorngv zorc ninh longx dauh mienh mv zeiz kuv mienh, maaih zuiz nyei mienh. Mv baac ninh mv gorngv, ninh mv haih gorngv, ninh gorngv maaih zuiz fai maiv zuiz naaic yie mv hiuv duqv. Mv baac yie hiuv duqv nduqc nyungc gorngv, wuov zanc yie m'zing maengh, mv baac ih zanc yie mangc duqv buatc. Ninh hnangv nor dau wuov deix waac, noic mv duqv dauh mangc duqv buatc dauh mienh naaic, dengv ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu naaic mv baac dorngc aqv. Hnangv Yesu daaih gorngv naaiv, gorngv duqv waac-beiv, weic zuqc wuov, gorngv muonc deix dien, ninh gorngv taux ba'gi yungh laatc, ninh mbuo se zoux laatc daaih hlo nyei, jangv nyei, gorqv mi'aqv. Nzunc hnoi bun naaic ba'gi yungh bieqc yiem naaic lungh muonz. Zunc fai jaax ba'gi yungh bieqc yiem jienv mi'aqv. Ba'gi yungh yaac duqv njien-youh bun yiem nyei buoz-njormh nyei kuonx. Liuz goux ba'gi yungh maiv yiem ga'nyiec aqv, zuov mangc jienv bun yietc juv bieqc, mv bun nda'maauh bieqc. Hnangv taux lungh ndorm nyei ziangh hoc nor, goux ba'gi yungh dauh mienh jiez sin nziouv nyei daaih nyanc liuz hnaangx, nzunc hnoi ninh bieqc mi'aqv, zuqc dauh zuqc dauh njaaux ninh nyei ba'gi yungh. Ninh yaac, ninh mbuo yaac hiuv duqv deix ba'gi yungh nyei mbuox hnangv nor heuc, cuotv mbuox daaih heuc liuz aqv, ba'gi yungh yaac hiuv duqv gorngv, mv dauh Ziouv naaiv heuc ninh nyei mbuox. Ninh cuotv daaih mbaih jienv ninh jatv jauv nyei guanh guanh nyei mingh. Ninh mbuo goux yungh nyei mienh naaic, goux longx mi'aqv. Hnangv ninh gorngv nor, waac-beiv se Ziouv Yesu naaic hnangv ih zanc daaih goux yungh nyei mienh. Ninh zien wuov dauh, mv baac mbuo oix dorh daaih gorngv ninh benx jaa mienh, dorh daaih goux ba'gi yungh hiuv duqv ninh nyei yungh haaix dauh dongh haaix. Hnangv yie mbuo cuotv maengx wuov ndeic wuov zuonx wuov naaic, yie mbuo yungz nyei ziex norm jai. Haaix norm naaiv, ziangh norm jai naaic jieqv nyei. Haaix norm aqv, nyau gorngv heuc ong-jieqv naaic. Ninh hiuv duqv ninh nyei mbuox heuc ong-jieqv nyei. Taux mingh heuc ong-jieqv nor, ninh daaih gaeqv jienv daaih aqv. Liuz maaih norm yie gu'nyuoz, yie naaic daaih zeix gu'nyuoz naaic. Norm naaic ninh oix gunv nzengc yietc zungv deix jai. sun aqv. Weic zuqc ninh mbuo yiem sun wuov zanc wuov, ninh dauh wuov naaic ninh daaih gunv nzengc wuov deix mienh lorqc. Daaih yiem gorngv wuov naaic sun, daaih ninh ciouv nyei, ninh daaih mv gamh nziex wuov deix hlo yaac baac. Hnangv deix nyungc gorngv ninh mbuo naaic zuoqc mbuo, yietv taux fatv nor, yie mbuo kuaa cie yietv taux, ninh mbuo haiz cie mbui hnangv ninh mbuo daaih, ninh mbuo daaih waac, ninh mbuo daaih nqaaix aqv. Hnangv ih zanc naaiv oc, hiuv duqv ninh nyei nyungc ziouv, nyungc ziouv yaac hiuv duqv ninh. Beiv fuc nyei oc, saeng-kuv ga'naaiv naaic, se gorngv mbuo zaah mangc nor, mbuo mangc nor, saeng-kuv norqc ziex nyungc ga'naaiv naaic, ninh hiuv duqv ninh nyei domh mienh, domh mienh yaac hiuv duqv ninh fu'jueiv. Mv gunv ziangh guanh nyei zorpc jienv yiem mv baac haaix dauh dongh haaix ninh hiuv duqv nyei, mv mingh dorngc. Mbuo mv baac mangc hnangv nor mv zeiz. Nor mbuo nyei Ziouv Yesu naaic hiuv duqv gau mbuo. Se gorngv ninh hiuv duqv mbuo, ninh nitv fatv mbuo nor, mbuo yaac hiuv duqv ninh nyei, mbuo yaac nitv fatv ninh nyei. Mbuo doqc yiem naaiv da'nyeic gorngv, mv baac yangh gaengh bieqc wuov dauh se goux ba'gi yungh nyei mienh. Zuov gaengh nyei mienh tengx ninh koi gaengh, ba'gi yungh yaac muangx ninh nyei qiex. Gorngv taux ninh ei dauh dauh ba'gi yungh nyei mbuox nziaaux, ziouc dorh ninh mbuo cuotv laatc mingh, bungx ninh ganh nyei ba'gi yungh cuotv nzengc daaih. Ninh mingh ndaangc, ba'gi yungh yaac gan jienv ninh mingh, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh nyei qiex. Ganh dauh mienh yungh maiv gan, kungx oix biaux hnangv, weic zuqc zieqv maiv duqv ninh nyei qiex. Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv mengh baeqc eix-leiz. Gorngv diuh waac-beiv mbuox dongh deix mienh dongh zatv Ziouv Yesu njiec, mv zipv ninh, mv nyiemc ninh benx Ziouv. Ninh mbuo zieqv mv duqv nor leiz, gorngv ninh mbuo hiuv duqv nor, Yesu naaiv da'yietv daaih da'luoqc naaiv, ninh mbuo, Yesu gorngv ninh mbuo waac-beiv liuz, mv baac Yesu zuqc ninh mbuo maiv mengh baeqc nor, Yesu aengx porv mengh mbuox ninh mbuo. Yesu aengx porv mengh mbuox ninh mbuo se yiem wuov da'cietv, da'yietv daaih da'luoqc Yesu gorngv waac-beiv yiem da'cietv mingh 11 naaiv, Yesu porv mengh. Yesu ziouc aengx gorngv mbuox ninh mbuo, dongh yie gorngv waac-beiv, beiv taux laatc wuov deix eix-leiz se hnangv naaiv. Gorngv, yie gorngv yangh ziangh wuov dauh zuqc Yesu gorngv, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, mv zuqc ninh yaac aengx gorngv yie gorngv zien. Yesu nyei waac se mv zeiz gorngv-baeqc, se mv zeiz ninh gorngv daaih guangc, mv baac zien nyei waac. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie se naaiv deix ba'gi yungh nyei laatc gaengh. Ninh zoux m'deix ba'gi yungh nyei laatc gaengh bun ninh mbuo ganh naaic bieqc duqv yiem, leiz zoux mbuo nyei Ziouv oc. Daaih ndaangc yie wuov deix yietc zungv zoux janx-zaqc hingh yungh, caangv yungh hnangv, mv baac ba'gi yungh maiv muangx ninh mbuo. Ih jangx daaih norm dorngx aqv. Mbuo Iu-Mienh jiex daaih nyei ziangh hoc yiem naaiv, mbuo maaih deix, mbuo hnangv nor zoux. Gorngv mbuo mingh haaix norm dorngx, mbuo mingh mbuox jienv mbuo doic caux jienv mbuo mingh. Meih mbuo caux yie mingh naaiv oc, mingh wuov oc, mingh haaix fu-sux Tin-Hungh, gauh longx fai gauh yaauc, zuqc dauh zuqc dauh fai zuqc buonc zuqc buonc mingh, oix caangv wuov norm dorngx nyei yungh. Mv baac zien yungh wuov deix ninh mbuo hiuv duqv meih mingh gorngv, mv baac ninh mbuo mv muangx meih. Mv baac dongh wuov jauv-yungh deix fai muangx baamh gen nyei waac gaam, mbuoqc watv mbuo nyei m'nqorngv-famv deix, ninh mbuo ziouc hnyouv nyungc haaix caux jienv mingh. Benx hnangv janx-zaqc nor, mingh liuz. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh yiem hnangv gorngv yie mbuo ganh oc, yie mbuo ganh yiem naaiv njiec naaiv naaic, zeiz yie mbuo duqv caux jiu-baang mienh gox duqv gorngv taux daaih nyei. Mv baac taux hnoi yie mbuo daaih, yie mbuo mv goiv mbuox jiex haaix dauh mienh, yie mbuo sienx muoz-doic mv mbuox jiex ninh mbuo gorngv caux dingh mbuo njiec ndiev. Weic zuqc nzauh jiu-baang lunc, nzauh maaih waac daaih mv nzueic. Mv baac yie mbuo daaih yiem gau, yiem wuov mienh deix mbuo, mv baac mbuo daaih nziaauc daaih mangc ninh mbuo sieqv daaih naaiv, m'deix yie mbuo yaac wuov longc hnyouv zipv nyei, mv baac bun ninh mbuo ganh ginv, mv zeiz gorngv yie mbuo mingh yuoqc ninh mbuo, heuc ninh mbuo oix zuqc daaih caux yie mbuo naaic, yie mbuo mv gorngv jiex, mv maaih buonc fai yietc dauh. Yie buatc Ging-Sou naaiv ninh haiz hnangv nor mingh taux hnangv nor, gorngv mbuo gan wuov laanh gaengh gu'nyuoz bieqc, mbuo norm bieqc naaic, benx janx-zaqc ndiuc fai zaanv. Mv douc Ging-Sou naaiv gorngv gaax, jangx mbuo doqc taux nyei oc. Mbuo maaih da'ziepc mbuo mingh gorngv janx-zaqc daaih kungx oix mingh, oix daix, oix mietc. Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Waac naaiv Yesu porv mengh dongh janx gorngv waac-beiv, laaic gaengh waac-beiv. Yesu aqv, za'gengh wuov zien yaac zeiz haic fai orqc haaix dauh. Naaiv ih hnoi mbuo mangc, ziangh hoc wuov tiux jienv mingh nor, yie baac yie mv gorngv taux ndaauv, yie gorngv taux naaiv, aa die qiex, weic zuqc benx wuov die hnoi, fai Father's Day, aa die qiex oix heuc taux mbuo. Dongh joux waac naaiv, se gorngv maaih haiz meih die qiex nor, zoux bun meih haiz hnangv nor. Gorngv meih die fai meih die heuc meih, meih haiz naaic zoux bun hnyouv hnangv nor. Wuov, maybe yietc dauh yie maaih yietc nyungc nyei hnamv, mv baac yie hnamv daaih se gorngv mbuo fu'jueiv, mbuo norm hoz mbuo mv muangx waac nor, haiz die qiex nor, hnangv daaih die hnangv nor zoux bun mbuo mv bei hov. Mv baac se gorngv mbuo ziangh hoc nyei mbuo muangx waac, ei jienv die njaaux nyei waac zoux, haiz die qiex heuc taux mbuo, mbuo a'hneiv nyei, ov, die jangx taux yie, ninh heuc yie, zeiz hnangv naaiv fai mv zeiz mbuo hnamv daaih. Hnangv daaih hnangv nyei, mbuo mangc mv dauh hnangv, yiem wuov Tin Deic Sou 3 zaang 9 taux 11 gorngv, Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih yiem naaiv hingx, yie gamh nziex haic, weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem ziouc tuix meih. Ninh haiz Tin-Hungh nyei qiex, hiuv duqv Tin-Hungh daaih, ninh bingx jienv wuov hingx gu'nyuoz. Se gorngv wuov ninh mbuo gaeqv yiem norm daaih bingx jienv aqv. Liuz aqv, Tin-Hungh ziouc gorngv, Tin-Hungh naaic gaax, Haaix dauh mbuox meih, meih nyei sin laengh gaengv nyei? Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungv ndiangx nyei saah? Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, hiuv naaiv yaac mv hiuv duqv gorngv wuov dauh yaac zinh ndiangx nyei biauv. Nzunc baav mbuo haih hnamv taux zeiz ninh mv gaengh nyanc ninh zungv hiuv duqv wuov dauh hnyouv, wuov dauh oix nyanc. Mv baac naaiv se ei mbuo baamh mienh hnamv ninh, daaih hnangv nor mingh, ninh hnangv nor gorngv aqv. Ninh hiuv duqv wuov dauh nyanc zinh ndiangx, zinh ndiangx biauv mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh haiz ninh maiv dungx nyanc, ninh hiuv nyei, mv baac ninh nyanc mi'aqv. Liuz hnangv nor ninh daaih lorz jauv bingx. Liuz hnangv nor Tin-Hungh heuc ninh aqv, ninh ziouc bingx jauv. Hnamv daaih nor, ninh haiz wuov dauh nyei qiex, ninh haiz Tin-Hungh nyei qiex, ninh gamh nziex sin zinx nyei nyanc aqv. Mv duqv hnoi, ih hnoi Tin-Hungh hnangv nor dingc mbuo, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh mv horpc zuqc zoux, mv baac ninh zoux mi'aqv. Dongh joux waac gorngv, haaix dauh mbuox meih, meih laengh gaengv nyei. Nzunc baav mbuo, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo hnangv naaiv, mv baac gorngv wuov dauh mienh heuc yie hnangv nor zoux, wuov dauh mienh heuc yie hnangv nor zoux. Tin-Hungh gorngv, yie mv duqv heuc meih hnangv nor zoux, mv baac haaix dauh heuc meih hnangv nor zoux, meih hnangv nor dorh fai zuqc zuiz fai mv puix yie, meih hnangv nor doix-dekc yie njaaux nyei waac zoux. Ninh gorngv, haaix dauh, nzunc baav mbuo ganh lingh hnyouv hnamv, mbuo ganh hnangv oix zoux hnangv nor, mbuo aengx mingh faix ganh dauh fai, wuov dauh se gorngv, meih bun yie taux yie wuov dauh, guaix taux wuov dauh m'jangc dorn. Dauh m'jangc dorn gorngv, weic naaiv, dauh m'sieqv dorn gorngv, liuz aqv, hnangv nor, se yietc dauh guaix jiex yietc dauh. Mv baac mbuo ganh mv oix nyiemc, mv oix admit, mv oix zipv fai mv oix wuov nyiemc gorngv mbuo benx dorngc dauh. Mv baac Ging-Sou gorngv, se gorngv meih ziepc zuoqv yie nyiemc, yie ziouc guangc meih zuiz, yie yaac zoux meih benx cing-nzengc daaih. Mv baac meih maiv ziepc zuoqv yie nyiemc, meih a'hneiv nyei zoux jienv meih zuiz mingh. Mbuo mangc taux gorngv, die nyei qiex heuc mbuo, zieqv duqv ninh heuc mbuo, liuz mbuo zuqc daaih lorz ninh fai. Ninh dauh Apc^laa^ham, Apc^laa^ham, Tin-Hungh heuc ninh gorngv, Apc^laa^ham, Apc^laa^ham dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Ninh hiuv duqv ninh yiem horpc Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh heuc ninh naaic, ninh gengh zuotc hnyouv gau, a'hneiv gau dau gorngv, nyei Ziouv caux yie gorngv waac heuc daaih heuc yie. Hnangv dauh ninh mv gamh nziex daaih. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, meih oix zuqc liuc leiz sung, oix liuc leiz daaih dorh jienv meih nyei dorn mingh hnangv nor norm mbong. Gorngv, leiz gorngv, se gorngv meih hnamv yie gauh camv nyungc nor, meih dorh jienv meih nyei dorn mingh aqv, oix zuqc buov ziec meih nyei dorn. Ninh hnyouv haic mun ninh maaih dauh nzuqc dauh dorn naaiv, daux gaux daaih lauh duqv gox nzengc aqv. Ba'laqc zungv maiv maaih, mv baac duqv daaih Tin-Hungh aengx gorngv oix zuqc buov ziec bun Tin-Hungh. Mv baac ninh zoux nyei weic zuqc ninh oix muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh setv mueiz, Tin-Hungh gorngv mv bun ninh zoux aqv, mv bun ninh daix ninh nyei dorn daaih ziec. Hnangv naaiv mbuo mangc i kang gorngv Tin-Hungh nyei qiex heuc taux mbuo. Hnangv gorngv mbuo zoux dorngc nor, mbuo daaih gamh nziex nyei. Mv baac gorngv mbuo zoux zuqc nyei nor, mbuo haiz a'hneiv mbuo nyei Die jangx taux mbuo, ninh heuc taux mbuo. Liuz aengx gorngv da'nqaang, dongh wuov dauh mienh naaiv, dongh m'zing maengh dauh mienh naaic, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv muangx baamz zuiz mienh nyei waac. Mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, ninh muangx wuov dauh. Ninh gorngv mbuox wuov deix Faa^li^si Mienh, mbuox wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh m'normh gorngv ninh nyei m'zing naaic mbuov mingh mangc mv buatc, mv baac ninh m'normh mangc duqv haiz, m'normh dungx haiz gorngv Yesu nyei kuv fienx, haiz gorngv Yesu daaih njoux lungh ndiev laangc mienh, yaac haih njoux duqv ninh ganh. Hnangv naaiv ninh sienx gorngv Tin-Hungh naaic ninh maiv muangx baamz zuiz nyei mienh nyei waac. Se gorngv haaix dauh a'hneiv zoux jienv zuiz mingh, ninh mv muangx. Mbuo deix Faa^li^si Mienh, mbuo deix njaaux leiz fin-saeng naaic, beih zanc hnyouv cuotv, zorng duqv longx, gorngv duqv nzueic, mv baac mbuo hnyouv yiem haic. Mbuo gorngv nyei jauv naaic, Tin-Hungh mv muangx mbuo, mbuo naaic jaav mv zeiz zien. Ninh, yie gorngv ceix fuc nyei dauh mienh naaic ninh m'normh ndongx wuov, m'zing maengh mv baac m'normh mv ndongx liuz aqv. Ninh haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx hnangv nor, ninh daaih zaangh jienv yiem ninh hnyouv cuotv daaih, wuov, cuotv daaih longx. Hnangv nor mbuo mangc taux naaic, Yesu ninh gorngv, Yie gorngv zien fai yie dongh zien wuov dauh, yie dongh ziangh maengc wuov dauh. Zien caux jaav ninh haih zorpc jienv daaih, bun mbuo ganh zuqc ginv oc. Ninh gorngv janx-zaqc kungx oix nimc, oix daix, oix mietc, mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Jaav wuov deix kungx daaih oix hoic mbuo nyei maengc fai zoux doqc bun mbuo. Se gorngv mv zeiz zien hnamv Tin-Hungh nyei mienh aah, haiz haaix dauh zuqc fingc fai buangh zuqc nyungc daaih nyei maengc, a'hneiv daic hnangv dauh mienh aqv. Duqv ninh buangh gauh kouv deix maah. Mv baac zien sienx Tin-Hungh mienh korv-lienh, daux gaux weic jangx taux dauh mienh, hnamv oix bun ninh aengx duqv longx nzuonx daaih. Mbuo gorngv taux zien taux jaav, maaih ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc haih nduov mbuo, yie jangx zuqc, jiex duqv i aav lamh deix zaqc i hnyangx aqv. Maaih hnoi, maaih ndorm jiez sin daaih, janx call phone daaih. Zien aac, yie muangx jienv nyei wuov sieqv fun nyei qiex. Sieqv fun nyei qiex gorngv, Grandpa, I'm here at County Jail. Gorngv naaiv yiem County Jail. Ninh gorngv, ninh haih korv cuotv hnangv, mv baac gorngv yie korv bieqc mv duqv aqv. Ninh yiem naaic, ninh wuov cie daaih zong zuqc jaax liuz, ninh mbuo gaeqv hmuangx daaih ninh wuov cie zong zuqc jaax liuz, janx zorqv mingh dapv wuov, yiem jienv naaic County Jail. Zuqc longc 2500 bungx cuotv. Yie daaih muangx jienv yie sieqv fun nyei qiex, ninh naaic hnangv naaiv gorngv, mv baac ninh gorngv deix dangh wuov ganh norm phone wuov, ganh dauh ganh korv daaih yiem naaic nyei mienh, mbuox ong maaih hnangv nor, fungx nyaanh bun ninh. Nyei sieqv fun naaic, yie sienx jienv ninh, mv baac wuov cie ninh duqv 19 hnyangx aqv. Mv baac ninh wuov cie hnangv nor, yie ziouc gopv jienv phone, yie ziouc korv mingh caux ninh gorngv, gaax ninh yiem, gengh yiem ndiev fai, korv mingh caux ninh gorngv, ninh yiem biauv nyei, ninh yiem biauv nyei, mv baac somehow ninh hnangv naaiv, janx hnangv naaiv cuotv nyei qiex daaih hnangv naaiv loc. Liuz check liuz naaiv yie, ndau wuov, yie duqv gorngv naaiv scam mv zeiz. Daaih ziouc mbuo korv phone daaih, zuqc hnangv naaiv zuqc phone, zuqc wuov nyaanh bun mbuo daaih fungx cuotv. Mbuo mangc taux gorngv yiem seix zaangc maaih ziex nyungc jaav jauv daaih nduov mbuo. Mv baac Yesu dongh zien wuov diuh jauv, mbuo kaux Yesu nor mv ndortv laengh. Yie jangx, yie fu'jueiv gorngv daaih taux mbuox mbuo jiu-baang mienh mv baac bun mbuo zuqc faix fim, zuqc ganh mbuox taux naaic gorngv nduov nyei jauv, yie zuqc nduov ziex nzunc ziex nzunc. Maaih nzunc nor daaih, daaih jiex muangx, haeqv daaih ninh gorngv duqv waac longx gau, ninh gorngv, Naaiv liuz mbuo yiem Miss Meiv Lauh aqv. Yie gorngv meih haaix dauh? Ninh gorngv, mbuo buangh yiem wuov Ziex Laauc Ciangv wuov ni. Gorngv daaih gengh ninh mbuo hiuv duqv yie. Ninh gorngv ninh mbuo oix nzuonx wuov Janx-Taiv deic-bung nziaauc. Ninh gaax yie hiuv duqv wuov bung naaic maaih haaix norm dorngx nziaauc, bung nziaauc aqv. Mbuox ninh, yie mbuox ninh gorngv, meih haaix zanc jienv yie mingh nyei fai? Ninh gorngv, o, yie mingh, yie maaih auv nyei. Yie mbuox dorngx aqv, ninh gorngv, maaih auv mv benx nyungc lorqc. Zanc jienv mingh aqv. Ninh gorngv waac gaam gau liuz, yie ziouc dapv ninh, yie gorngv, naaic benx jaav nyei. Liuz aqv, maiv zeiz nyungc gauh haih daaih nduov mbuo, bun mbuo hnyouv longc, haih hnamv dorngc. Ninh gorngv, gorngv ga'nyiec mienh naaic daaih kungx wuov, kungx oix daix, kungx oix liuc, kungx oix zoux waaic hnangv. Beih zaangc zorng jienv nzueic nyei, mv baac hnyouv naaiv jienv zuqc daaih wuov zuqc mbuo. Nor mienh muoz mbuo, dongh mv deix Ging-Sou naaiv maaih gorngv camv gau, mv baac mbuo mv maaih deix ziangh hoc gorngv. Ninh gorngv deix mbuo naaiv duqv zuqc wuov ziangh hoc zuqc jienv mingh camv haic. Naaiv bun mbuo mbungh longx gorngv, mbuo muangx jienv mbuo nyei die nyei qiex se yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv hnangv nor naaic, hnangv wuov, mv zuqc mangc daaih daaih nduov mbuo. Zoux die mienh, dongh naaiv hnangv mbuo nyei die, mbuo daaih kaux laangz mingh. Tin-Hungh bun meih mbuo lomh nzoih maaih qaqv maaih cong-mengh goux mbuo nyei fu'jueiv, goux mbuo nyei guangc bun. Ok, zuqc faix fim zuqc bun janx nduov mbuo faaux zuqc mbuo, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv die mienh, yietc zungv mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo dauh dauh zuqc mbuo kaux Tin-Hungh nyei en tengx jienv mbuo. Hnangv jangx mbuo sieqv dorn nyei ziangh hoc mbuo maaih lengc jeiv nyei, mbuo m'jangc dorn mv duqv mbenc duqv nyungc gorngv. Daaih maaih nyei, daaih auv zorqv zengv nyungc. Gunv lorqc. Ok, hnangv naaiv wuov, yie daux gaux dau mbuo Ging-Sou gorngv mbuox Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih bun qangx yie mbuo duqv juangc jienv hoqc meih nyei tin-deic nyei doz mangc taux wuov dauh duqv buatc gengh maiv tengx doqc, ninh yaac sienx fim gengh ngaengc gengh wuonv. Mv baac dongh wuov deix Yiutai Mienh hnamv jienv Ziouv nyei Ging-Sou, dorh muonz daaih duqv longx gau, mv baac ninh mbuo mv sienx Ziouv Yesu. Ninh mbuo corc lorz ziex nyungc za'eix. Mienh hnyouv waaic mienh, dongh wuov haaix dauh duqv longx ninh mbuo gengh nzorng haic. Ninh mbuo nzorng haic wuov dauh naaiv, m'zing maengh mienh naaic duqv buatc daaih. O Ziouv aac, meih bun mbuo hoqc taux naaiv yaac tengx yie mbuo mv duqv maaih nyungc hnyouv. Dongh haaix dauh duqv longx ninh mbuo yaac caux jienv ninh mbuo njien-youh a'hneiv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyungc hoc, Ziouv aac, mbuo dorh ziex haic duqv juangc jienv hoqc Ziouv yaac gorngv mengh taux meih dongh Mbuo ih hnoi mbuo ceng fai mbuo zaangc Ziouv Yesu Giduc nyei mbuo mangc gorngv deix jangx. Mv baac laengz zingh mbuo bun leiz-baaix gorngv mbuo nyei cuotv nyei fienx mbuo bun nqoi. Mbuo maaih buo jauv mienh fai buo buatc fai buo dauh. Da'yietv dauh yie tov wuov zanc orn oc, maaih coc faav faaux Peter. Nyungc zanc naaic zuqc dangh, daux gaux dangh, tengx fin-saeng daux gaux dangh. Nyungc mbuo se yietc zungv jiez sin dauh mbuo longc mbuo nyei hnamv mbuo nyei sienx fim, mbuo tov mbuo zaangc Diex Ziouv Yesu Giduc Tin-Hungh, korv-lienh mbuo fin-saeng, ziux goux ninh qiemx zuqc nyungc-nyungc, tov Tin-Hungh ceix bun ninh oc. Ok, yie mbuo jiez gorn oc. Ninh gorngv mbuo haiz, ninh gorngv se zorc se tengx mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv, Yie mbuo yietc zungv laengz zingh meih oc, Ziouv Yesu Giduc Tin-Hungh. Laengz zingh bun mbuo yietc zungv fongc horc naaiv, yie mbuo fin-saeng nyei qiemx zuqc nyei baengc nyungc sic, mv maaih qiemx zuqc nyungc hiuv zeiz mbuo mv haih zorc baengc hiuv duqv baac meih Zaangc Diex Ziouv Yesu Giduc Tin-Hungh, yie meih sienx Giduc hnamv. Mbuo tov yietc zungv dengv yie mbuo tin-dorngh Diex Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox laengz zingh ceng daux gaux. Aamen. Ok, ok, oc, mv nzunc aqv, dangh wuov tov wuov Lacy nyei doic benx ziangx oc, dangh daaih nor ninh taux wuov. Liuz, after Lacy nyei doic nor taux wuov Fungx Laangc Guanh oc, benx ziangx oc. Ok, baengh orn jiex aanx oc, laengz zingh mbuo jiu-baang doic baengh orn fai. Maaih yie baac fingx Yesu mv baac ganh hnangv, ganh fiev zanc zinh jaav nyei daaux mangc gaax, wuov waac-jaax haiz longc zuqc, longc zuqc guangc goiv longc zuqc. Laengz zingh waac zaangc naaiv bun muonz gorngv tov Tin-Hungh jaa cong-mengh jaa za'eix aengx fiev duqv gauh camv oc, aengx baac dauh ceng Tin-Hungh naaiv bun mbuo zungv duqv muangx duqv hiuv. Ok, haaix nyaanh naaic, meih doic ziangx naaiv fai? Mv baac haiz oix maaih deix lengc jeiv nyei bun wuov die zoux die nyei mienh lorqc. Yie mbuo hmuangx hoqc duqv diuh nzung nor, tov mbuo hiuv nyei lorqc, mv baac wuov waac mbuo hiuv deix lorqc. Diuh nzung naaiv wuov jiex Reading wuov, Megan mbuo nyei nzung ninh mbuo hiuv waac daaih, ninh mbuo haiz wuov yaac yie daaih mingh tov ninh gorngv gunv dorh mingh baaux liuz, yie mbuo baaux, ninh mbuo baaux nyungc dien yie mbuo baaux dongh yie mbuo nyei wuov style oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun die, goux jienv die, yie naaiv mingh maaih baengh orn nyei. Ninh zien Tin-Hungh fatv oc. Laengz zingh oc. Yie mbuo baaux gaax hnangv haaix nor mv bei, yie mbuo maaih dauh doic naaiv ninh mv caux yie mbuo oc. Ninh gorngv kungx nor dorh buatc zuiz jienv dien. jauv daaih. Tov Tin-Hungh tengx jienv yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv zoux die nyei mienh aengx maaih qaqv, goux jienv hmuangv doic yaac goux jienv jiu-baang, goux jienv mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ok, yaac hnangv nyei laengz zingh naaiv ziex dauh luoqc ziex dauh dorc oc. Benx duqv nzung daaih baac bun yie mbuo zungv muangx ceng Tin-Hungh fih hnangv. Aengx tov Tin-Hungh jaa cong-mengh, aengx jaa za'eix, jaa qaqv jaa noic, aengx continue zoux jienv Tin-Hungh nyei gong nyei naaiv mingh oc. Laengz zingh. Mbuo bungx laangc guanh benx ziangx faaux oc. Thank you. Yie mbuo bungx laangc guanh maaih i diuh nzung bun taux benx zoux die nyei mienh oc. Laengz zingh haic mbuo nyei Tin-Hungh zeix maaih die, mbuo cingx daaih maaih ziangh maengc naaiv baamh gen. Laengz zingh nduov ninh ganh baac nyei die jienv sienx Tin-Hungh, oix dorh ninh daaih mv baac ninh norm mv nangc mbienc, zingh yaac mangc mv nangc nyaanh, mv duqv daaih. Mv baac nduov juix fienx taux mbuo nyei yietc zungv muoz-doic, zuqc hnamv taux mbuo domh mienh, hnamv taux mbuo nyei die. Mv dungx gorngv die ziangh jienv nyei ziangh hoc aeqv, mv hnamv zuov taux die nzuonx seix mingh, jiex zouv-gemh nyiemv nor, deix jauv zoux daaih se mv nzueic oc. Mbuo gengh dongh die ziangh jienv naaiv, mbuo hnamv nyei ziangh hoc dongh aqv, mbuo oix bun hnyouv, mbuo oix tengx ninh, mbuo oix hnamv ninh yietc duqv ziangh jienv norm ziangh hoc oc. Mbuo nyei domh mienh, se gorngv ninh yietv jiex seix naaic, mbuo gorngv hnamv ninh yaac daaih zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Daauh diuh se gorngv ih hnoi se die nyei hnoi, tov Tin-Hungh bun die haih duqv yiem njien-youh nyei, bun die buangh zuqc yietc zungv oix nduov bun Tin-Hungh tengx zorqv cuotv nzengc, bun die duqv njien-youh yiem mingh oc. Da'nyeic diuh naaiv benx hnangv die njaaux mbuo nyei waac, dongh mbuo faix nyei ziangh hoc, mbuo die njaaux mbuo naaic, maaih deix haiz mbuo muangx mv duqv die nyei waac. Mbuo haiz die njaaux mbuo, mbuo yaac haiz mv oix muangx. Mbuo haiz kungx oix hnamv ei mbuo ganh hnangv, mv baac wuov zuov taux hlo daaih mbuo ganh yietv maaih fu'jueiv liuz nor, mbuo mingh lorz gong yaac mv duqv zoux fai mbuo mingh lorz hnyouv yaac mv duqv nor, mbuo jangx taux die nyei waac, hnamv ziex nzunc taux die nyei waac yaac daaih mbuo zorqv mv nzuonx aqv oc. Nduov naaiv die njaaux nyei waac, maaih deix mbuo ih jaax nyei mienh nor, fu'jueiv naaic mbuo haiz hnangv jangx mbuo gauh hiuv duqv deix nor, mv baac mbuo yietv njaaux mbuo haiz nongc mv duqv nor, mbuo mv oix muangx, mv baac zuov taux mbuo ganh yietv maaih fu'jueiv daaih nor, mbuo jangx taux gorngv, ov, yie die gorngv nyei waac gengh zuqc nzengc aqv. Nduov hnangv nor nor, tov mv deix nzungh eix njiec taux bun benx die nyei mienh, nduov aengx taux benx dorn-jueiv nyei mienh oc. Ok, naaiv mbuo baaux oc. Ih hnoi se die nyei hnoi, lomh nzoih baaux nzung hnyouv mbuo nyei die, bun die nyei hnyouv haih duqv zien njien-youh, bun die nyei hnyouv haih duqv zien njien-youh. Mbuo tov Njoux Ziouv caux die dongh yiem. Haaix nyungc dongh die buangh kouv, yie mbuo zoux daaih hnoi die bun hnyouv. Nziex maaih camv nyungc yie mbuo zoux daaih cou. Nziex maaih camv nyungc yie mbuo zoux daaih cou. Maiv dungx yietc hnyouv tov die guangc longx. Aa Die, mv jaax jienv maah, weic zuqc kuv yie maiv nyei orn-lorqc. Ih hnoi se die nyei hnoi. Ih hnoi se die nyei hnoi. Mbuo zueiz lomh nzoih horpc zuqc laengz zingh die. Aa Die, duqv jangx jienv maah! Oix zuqc kux yiem hnangv naaiv orn-lorqc. Ih hnoi se die nyei hnoi. Ih hnoi se die nyei hnoi. Mbuo jueic lomh nzoih horpc zuqc laengz zingh die. Aa Die, horpc zuqc njien-youh, maiv dungx kuonx hnyouv yiem naaiv jiex mingh. Tov Ziouv Singx Lingh orn jienv die nyei hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh orn jienv die nyei hnyouv. Haaix nyungc nzauh kouv, tov Ziouv zorqv cuotv nzengc. Haaix nyungc kuonx hnyouv, tov Ziouv zorqv cuotv nzengc. Die njaaux nyei waac diuh. Baaux nzung bun taux die, ih hnoi se die nyei hnoi. Laengz zingh die dorh yie ndoh daaih, zinh maaih naaiv norm ziangh hoc. Jangx taux aa Die hnyouv oc, mingh zoux gong longx haic nyei kouv. Yie ganh yaac maiv bieqc hnyouv, die siou kouv se weic yie mbuo. Die njaaux zungv hoc zaangc, ndorm muonz njiec daux gaux, zoux nyungc-nyungc duqv Ziouv yuonx jauv. Mbuo yietc gengh zuqc zoux ziangh horngh, hnyouv yaac dorngc zorqv mienh nzauh nzengc. Lui-houx zuqc zoux a'hneiv, biaux haaix qongx zuqc tengx jienv hnyouv. Yie gengh longc wuov nyei hnyouv, maiv muangx deix njaaux nyei waac. Ih zanc ganh maaih fu'jueiv, hnamv zuqc maaih hungh hei, longc gong zoux yaac maiv haih duqv. Se laaix zuqc sou nzangc maiv gaux, cingx jangx taux deix njaaux nyei waac. Jouh jouh gengh maiv lamh longc, yie ganh norm maiv ei jienv zoux. Aa Baeqc, tov Ziouv ceix fuqv bun deix duqv yietc liuz njien-youh. Deix njaaux zungv hoc sou nzangc, ndorm muonz jiex daux gaux, zoux nyungc-nyungc bun Ziouv yuonx jauv. Mbuo yietc gengh zuqc zoux ziangh horngh, hnyouv jaax dorngc zorqv mienh nzauh nzengc. Lui-houx zuqc zoux a'hneiv, biaux haaix qongx zuqc tengx jienv hnyouv. Yie gengh longc wuov nyei hnyouv, maiv oix muangx deix njaaux nyei waac. Ih zanc ganh maaih fu'jueiv, hnamv zuqc maaih hungh hei, longc gong zoux yaac maiv haih duqv. Se laaix zuqc sou nzangc maiv gaux, cingx jangx taux deix njaaux nyei waac. Jouh jouh gengh maiv lamh longc, yie ganh norm maiv ei jienv zoux. Aa Baeqc, tov Ziouv ceix fuqv bun deix duqv yietc liuz njien-youh. Tov Ziouv ziux douc jienv deix, tov Ziouv ceix fuqv bun deix, tov Ziouv ceix fuqv bun deix, tov Ziouv ceix fuqv bun deix. Laengz zingh oc. Mbuo yietc zungv die nyei mienh zoux die zoux ong zoux ong taaix baengh orn nyei jiex mingh hnoi mbuo die nyei hnoi ziouc ceix fuqv bun mbuo maaih qaqv maaih noic nyei oc. Ninh mbuo jiex liangx baac yie gorngv deix borqv jienv naaic ziangh wuov, mbuo nyei fin-saeng oc, wuov youz gorngv wuov, wuov gorngv taux la'kuqv wuov, la'kuqv naaic za'gengh kouv haic oc, mienh muoz, gorngv mbuox mbuo. Wuov, yie ganh se nyei hnoi Wednesday hnoi yie mingh janx-heix mingh X-ray nor, yie mingh zoux X-ray mi'aqv. Janx-heuc mbuox daaih yie bieqc mi'aqv, yie jangc dorn nyei muoz zuov jienv yie. Liuz yie bieqc mingh X-ray ziangx mi'aqv liuz, wuov X-ray nyei mba'dauh caux nyei naaiv zaux zaux mbungv naaiv. Liuz wuov nzunc naaiv cuotv daaih nzuonx aqv nor, liuz nyei jangc dorn gorngv ziangx mi'aqv, naaiv gorngv aeqv, ziangx mi'aqv. Ninh gorngv nzuonx aqv, naaiv gorngv aeqv. Ninh gorngv, ninh yaac naaic yie gorngv, janx zoux X-ray meih mba'dauh mi'aqv nor liuz aqv. Ziangh zien naaic yie bieqc mingh naaic zoux mi'aqv, mv baac yie aengx gorngv mbuox ninh, yie la'kuqv mi'aqv, yie mbuox ninh gorngv maiv gaengh zoux aqv, daaih mv zoux nor. Liuz aqv ninh gorngv, aav, janx zungv napv jienv gorngv heuc daaih X-ray meih mba'dauh, meih yaac gorngv janx mv X-ray naaic gorngv, ninh mbuo daaih mv zoux nyei mba'dauh lorqc, ninh mbuo zoux nyei zaux hnangv nor. Liuz ninh ziouc aengx jiez sin daaih mingh naaic wuov front desk wuov deix janx, naaic zoux hnyungv zoux naaic mv X-ray mba'dauh naaic, daaih maaih jienv sou gorngv X-ray mba'dauh nyei nor. Daaih mingh naaic janx, janx ziouc gorngv, cetv ziouc gorngv, zoux meih niaa zungv kuh jaa X-ray baac niaa nor. Liuz yie gox gorngv naaic gaax yie, hnangv ninh mbuo gorngv X-ray nyei ni naaic, yie gorngv mv gaengh zoux lorqc, mba'dauh naaic daaih mv gaengh zoux. Ninh gorngv se ninh zoux mbuox janx oc, mbuox janx naaic yie gorngv, liuz wuov janx naaic gorngv nzunc gorngv zoux ziangx nyei mba'dauh liuz, ninh mbuo ziouc aengx zoux aamx nyei zaux ni. Liuz yie ziouc, o, gengh aengx ong aqv, zeiz nyei, gengh zeiz nyei hnangv nor. Liuz yie daaih nyaiv jiex ziouc gorngv ok nor, liuz ziouc nyaiv gau kuinx nqaang daaih cuotv haiz gu'kuotv ndaauv daic nyei mbiauz jienv nzuonx oc. La'kuqv naaic gengh kouv nyei oc, mienh muoz, gengh tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo ih zanc naaiv gengh mv dangh naaiv haaix dauh yaac haiz maaih la'kuqv nyei, haaix nyungc naaic zoux baac liuz horpc daaih aengx la'kuqv mi'aqv. Liuz wuov maaih nzunc nor goiv tongx ziangx yie gorngv mbuox yie, dangh ninh mingh dorh yie oc, ziangx mbenc ziangx oc, yie mingh dorh meih taux gaengh ka'ndau liuz ninh korv bieqc nor heuc yie cuotv aqv. Ninh, yie gorngv ok nor liuz aqv. Aav dangh ninh ziouc taux ka'ndau daaih ninh korv bieqc gorngv, ziangx saah cuotv loh nor, yie gorngv nyei haaix zoux nyungc nor, ninh gorngv, auv, yie daaih dorh meih nor niaa, mbuox ziangx meih zuov jienv yie daaih dorh meih ni nor, yie gorngv ok orqc nor, liuz aengx tiux cuotv daaih caux jienv ninh mingh. Naaiv gengh kouv nyei oc, yie mbuox mbuo mienh muoz. Yie gorngv deix hnangv nor borqv jienv siangx jangx zuqc gorngv heuc gorngv taux la'kuqv ndongc nyei jauv. Nzunc bun jaax-ziex gorngv. Aav dangh yie zuqc jatv dangh. Naaiv, a'hnoi ndorm, a'hnoi hmuangx deix wuov, yie ndau wuov, liuz aengx mingh go norm ตลาด, bieqc mingh caux janx nyei wuov zorqv lai, zorqv ga'naaiv, janx yaac zorqv, yie yaac zorqv, janx yaac zorqv yie si, yaac zorqv yie si, yie zorqv daaih, yie dapv jienv nor lorh, janx dapv jienv. Yie zorqv ziangx yie daaih mv mangc ndau, daaih buatc lorh daaih fongv jienv mi'aqv. Daaih fongv jienv mingh gorngv mingh yietc hitv nor mingh liuz haav, mingh taux zorqv orv nyei dorngx, mingh zorqv orv daaih mingh nzuonx daaih mangc, buatc mv zeiz nyei ga'naaiv niaa, naaic yie zungv zorqv deix ga'naaiv naaic yie guaix fongv janx lorh, fongv jienv janx. Naaiv diuh fongv janx yie zoux ga'naaiv yie ganh yietc dauh hnangv, domh janx ndongc wuov, janx qaqv mangc yie zuqc ndoqv jienv ga'ndiev jatv daaih laaic div kuei nzih nor. Yie aengx huaang gorx, yie aengx fongv jienv, aengx fongv jienv taux loz-dorngx, loz-dorngx daaih lorz janx lorz mv buatc, nyei lorh daaih buatc yie wuov, yie daaih zorqv la'mei lorz guangc jienv daaih fongv jienv mingh jatv. Gengh mbuo ndongc daaih kouv, fongv jienv mingh jatv jienv mingh taux huaav huaav mingh daaih, jatv taux cashier wuov, haiz gorngv jatv, jatv jatv wuov. Se gengh la'kuqv naaic gengh kouv nyei oc, yie gengh zoux dorngc sic daaih mbuo jatv. Yie ganh yietc dauh bieqc jienv cie nzuonx, jatv jienv nzuonx ga'sie gengh la'kuqv naaic gengh kouv haic lorqc. Mbuo duqv duqv jiex duqv mbae hnoi gengh duqv daaih hnangv naaic oc. Yie gorngv deix cai doic hnangv nor. Yie mingh dapv liuz youh zorqv jienv กระเป๋า aqv, jienv wuov yie zuqc wuov nzuonx mi'aqv, nzuonx taux biauv mingh zuqc daaih taux gaax. Mbuo lomh nzoih cuotv jiez sin daaih mbuo daux gaux bun ziangh hoc. Ziouv lomh zaangc Diex, siang-maengc nyei Ziouv, yie Tin-Hungh aac, laengz zingh meih zoux bun mbuo yietc zungv yiem naaiv Yungh Ceng Taaih Fingx Ziouv Tin-Hungh taux setv mueiz ziangh hoc, mbuo bun naaiv norm dorngx nzuonx gorqv-mienh nyei dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh meih beu meih nyei naamh nyouz, meih dorn meih sieqv, yietc cuotv mingh daaih koi cie yiem haaix yaac tengx mbuo yietc zungv duqv bun buangh dingc mbuangh orqv ceng hnyouv nyei sic. Caux jienv yiem Zoom nyei muoz-doic yaac Ziouv Tin-Hungh beu goux yietc zungv. Ziouv aac, laengz jienv nyei ih hnoi benx naaiv Meiv Guoqv liepc daaih jangx taux benx daaih die nyei hnoi. Ziouv Tin-Hungh aac, meih bun mbuo zoux die nyei mienh yaac haih hiuv duqv hnangv haaix nor zoux ninh mbuo nyei dorn-jueiv, hiuv duqv hnangv haaix nor haih dorh jauv horpc, bun ninh mbuo haih zieqv duqv meih Ziouv Tin-Hungh. Zoux fu'jueiv nyei wuov deix yaac bun ninh mbuo haih jangx taux die nyei en-zingh, aengx haih zoux longx win nzuonx bun die. Laengz zingh oc Ziouv aac, goux jienv buonv buonc mienh, laanh laanh mienh, yiem Ziouv nza'hmien, bun mbuo haih hingh jiex baamh gen hnangv orqv dauh dongh bun seix hnyouv nyei sic daaih, haih ging borqc yiem ninh mbuo maengc. Ziouv aac, bun mbuo zoux die nyei mienh yaac zuotc ninh mbuo hnyouv mbuoqc meih Ziouv Tin-Hungh, gatv ninh mbuo njiec daaih muangx Ziouv nyei qiex, njaaux ninh mbuo nyei waac, tengx ninh mbuo haih sienx zoux nyungc hoc. Lorz Ziouv, Ziouv aac, mbuo guon ziangh hoc aac, haaix dauh maaih kuonx naanh, gunv buonv-sin baeqc fai sic dauh jauv, tov Ziouv ganh bun mienh tengx ninh zungv oc. Laengz zingh dorh ziex naaiv daux